Assalamu alaikum. UNHCR or mazé tuñí rejistar goijjó, UNHCR or card no fo. Endilla maincór logó beci óile beci zoruri video loi ere agi hás gorí ore bái non. E video or babute añár hañsé beci beci maincé request goijjíl asé yar age, aijja ekkán free time loi ere onorálla e video loi ere aiccí. Toi osol hotá óilde kiyán hoilé UNHCR or mazé tuñí rejistar goijjó yar age, lekin ze time ot tuñí rejistar goijjó time ot ziba mobile or nombor diyó de asé, mobile or nombor uá azi giyé goi yar age, toi ehón noya nombor estemal goror. Lekin UNHCR or mazé tuñí rejistar goijjó, lekin ítarattú tuáñr furan no asé de nombor ziba tuáñr átor mazé ehón nái. Toi tuáñttú furan ziba asé de asé íbare cancel gorí ore ehón noya nombor ziba asé de asé íba keéngorí diba UNHCR or mazé. Buijjó né, ze tará niki UNHCR or card, UNHCR or habos no fo, sirif yar age rejistar goijjíla de, kessúttu 5 mac, kessúttu 1 bosór, kessúttu 1.5 bosór, kessúttu 2 bosór, ze lobo kana, tuñí card no faijjó, card no fode wajá óilde ki, tuáñttú nombor nái, yar age ziba furan nombor dila de asé, UN or mazé call goríbolla tuáñr hañsé, nombor íba tuáñr átot nái de hísabe UN ottú tuáñre keéngorí call goríbo. Toi háir noya nombor ore keéngorí de feçáiba UNHCR or mazé, onoráre añí íba daháiyum. Toi onorár hañsé ekkán request, faille video are share mariba, Facebook ot só, YouTube ot só. Buijjó né ziya, TikTok or mazé óile suru gorí ore tuille de video re, e sura video TikTok ot no saiyó. Buijjó né, ejazot nái honíkkalla. Toi háir foila cúruttu onorá Google or mazé siban mari góliba. Google ot siban mari góli ore UNHCR Malaysia lekíba, UNHCR Malaysia lekíba, lekíba de tuar diba. Tuar dile motor endilla gorí ore kúli aibó, kúli aile onorá emikká zaiba, buijjó niya? Emikká ekká gorí ore zaiba, ekká gorí zaiba onorá. Dekó né, yamá contact hoiyóre ziyán leká asé ya, contact, yíanor mazé siban mariba ya. Yíanor mazé siban marilá, siban marile motor, ekká gorí time loibo, endilla gorí ore kúli aibó. Buijjó niya? Endilla gorí kúli aile yíanor mazé siban mariba ya onorá. Yíanor mazé siban marilá, yíanor mazé lamba cura bor dhoilla leká asé de asé, uottú ziyán leká asé, yíanot siban mariba onorá ya. Buijjó né ziya? Yíanot siban mariba. Yíanot siban marilá, yíanor mazé siban marile endilla tolottú arekkán kúli aiccé dekó niya. Ebbar yíanor mazé siban mariba onorá. Yíanor mazé siban marile lamba cura bor dhoilla asé de asé leká. Buijjó niya? Onoráttu iín bekkúnor babote hono añí onoráre no daháir. Sirif mobile nombor keéngorí de feçáiba de UNHCR or mazé yían daháidde. Yó, mobile nombor de feçáibolla bóli ore UNHCR or mazé yíanor mazé siban mariba onorá ya, buijjó niya? Yíanot ta. Yíanot siban marile endilla gorí kúli ore aibo ya, dekó né? Toi endilla gorí ore kúli aiyé de hoddé hoilé onorá eçé osol ham yían gorá foribó. Tuáñráttu zodi UNHCR or mazé yar age tuñí rejistar goijjó de hoddé hoilé uggúa reference nombor diyé de táibo tuáñre. Buijjó niya? Reference nombor ziba asé íbare yíanor mazé diba diya. Tuáñráttu ekkán hotá monot rakíba de, hás gorí bái, iín óile onoráre añí hotágan zanai dir. Muúmikkátu ze tará UNHCR or mazé rejistar goríba noya card faibolla bóli ore. Yáto already rejistar gorí félaiyó, tuáñráttu UNHCR or mazé rejistar goijjó de reference nombor asé. Buijjó né, mobile or mazé habos no rakíyo, WhatsApp or mazé no rakíyo. Faille direct habos nelaiyóre rakíba ekkán, computer duanor mazé zaiyóre ettiya uddú hosán óibo. Reference nombor ziba asé de asé, íba beci maincóttu hóraf ói azi zagói, haçi zagói. Etolla tuáñráttu zodi furan nombor ziba asé, yáto ze honó kessú bodolab gorá foré de hoilé UNHCR or card no faite tuñí card faibar age tuáñráttu reference nombor zoruri hámaka. Yíanor mazé onoráttu reference nombor diya foribó. Reference nombor ziba asé de asé íba noya diyó de hoddé hoilé onorá yar age tuáñra deri foijjonto UNHCR or mazé rejistar goijjó de, yar age goijjó de hoilé reference nombor onorá dekón né, ya eçé dekódde habosor mazé añí screenshot or mazé diya, endi loiyóre aiyó furan yar age ze tará rejistar goijjíl de asé. Buijjó né, yar bútore noya gorí ore ze tará niki UNHCR or mazé rejistar goré de asé, ítarattu reference nombor ziba asé íba aksoriyot endilla gorí ore aiyé, onorá arekkán habos diyóm dekón niya, endilla gorí ore aibó, yáto ar dhoilla gorí ore aibó, zendilla óuk, ze honó kisímor óuk, buijjó niya, ziba reference nombor asé de asé, tuáñr reference nombor íbare yíanor mazé lekíyore diya foribó onoráttu age, buijjó né? Reference nombor ziba asé de asé íba tuáñr screenshot or mazé yáto tuñí UNHCR or mazé yar age rejistar goijjíla de eçé zendilla gorí ore neille de asé, endilla húbohú uggúa leká dó forok no fán, endilla gorí ore diya foribó. Buijjó né? Añí ze bái walla gorí de asé, íbar reference nombor ziba asé de asé íba yíanor mazé lekíyore dira. Buijjó niya? Zendilla ziyór mazé bodda horof asé, yíanor mazé bodda horof, ziyór mazé endilla gorí daira asé de asé, yíanor mazé dair. Buijjó né? Ekká gorí luuma forok no fán, forok gorí ódden hoilé motto tuñí register goródde hoilé register no óibo. Buijjó né ziya? Toi añí reference number din lekí dibar. Añí yar mazé lekí diyí, ibá yar age deri time or mazé goijjíl de, etolla reference number bari aiccé de, yar noya gorí gorí de, inar mazé kessú lamba gorí gorí añí huruf lamba óile ók, zendilla zendilla aiyé de asé, endilla bekkún yar mazé onora diba. Di baade sóiyi gorí gorí fori saiba, guni saiba, borabor, húbohú borabor óiye né. Óiye den hoddé hoilé, yar mazé next mazé sibat mariba onora. Ekkebare time loibo, añáttu line asé de tolla, kúli aiccé, kúli aile endilla gorí gorí aibo, ya buijjó niya? Reference number ziba asé de asé, ibare onora abar dubara ódode yar mazé check gorí fariba. Tuáñr yar age ziba niki reference number furan screenshot or mazé ók habos or mazé lekí raikkó de asé, yáto habos nelai raikkó de asé, ibare yar mazé saiba borabor óiye né. Óiye den hoddé hoilé arekbar next diba. Arekbar next dile mani ki no hoó, endilla gorí gorí kúli aibo, ya buijjó né? Yar mazé tinnán option aiccé de, buijjó niya? New phone number, bade new address, new email hoiyóre. Te añárattú iín honó aze faze bekkún diya no forer, noya phone number de fora forer de, yar furan gua hóraf ói giyé goi, azi giyé goi de tolla. Toi noya phone number dibolla buli yar mazé sibat mariba, uoror gánor mazé right diba. Uoror gánor right zehón diyo, automatic yar mazé honó lamba cúra leká aiccé ya. Yar mazé full nam diya foribo. Full nam óilde ya onora hondilla diba den hoddé hoilé ódode full nam ziyán asé yían tuáñr UNHCR or mazé tuñí yar age register goijjó de time or mazé noya card faibolla tuáñrttu ekkán screenshot loiyó de habos, yíanor mazé hondilla gorí lekká asé. Buijjó né? Tuáñr monozok motabek di no faribá saiyó no. Tuáñr reference number loi baade yíanor tolottú tuáñr nam lekká dila de asé yar age UNHCR or mazé register goríbolla buli gorí. Buijjó niya? Tuáñr reference number or tolottú screenshot or mazé, habos or mazé ziyán niki leká asé de asé, mesal toror uore. Eçé ze bái walla añí goijjí de asé ya, íbar nam yar mazé asé ya dehón né. Endilla húbohú añí onora eçé lekí gorí dira. Buijjó né bái, íbar nam yar mazé añí lekí dira. Onora yó de onorar nam diba deri, buijjó né? Te onorar reference number onorar habos or zendilla asé endilla diba, bade nam ó de zendilla asé endilla diba duwa. Saiyó, eçé añí di de endilla gorí onora no. Añí ziín eçé lekí de asé, íin no diba, íin ekzonor onor gua ar dhoilla. Buijjó niya nam. Mesal dóro, eçé añí lekí de bái, íbar nam óilde Abdur Rahman óite fare, onor nam Halaiya, Dolaiya, Lailla, Solim, Ali, ze honó kissú nam óit fare. Buijjó né? Onor ziyán original asé de asé, yían onora eçé lekíba duwa. Te bái, íbar ziyán asé de asé, yían eçé añí lekír. Te íbar eçé zendilla asé, endilla húbohú añí lekí duwa, buijjó niya? Onorattúno zendilla asé de asé, reference number or mazé endilla lekíba duwa, buijjó niya? Ziyán mazé bodda horof, yían mazé bodda, ziyán mazé cóñço ator, yían mazé cóñço ator. Buijjó niya? Eçé habos or mazé zendilla asé, reference number ot añí endilla gorí diyí, ziyán mazé bodda horof, yían bodda, ziyán cóñço asé, yían cóñço. Onora cúndor gorí thík gorí gorí saiba, óiye den hoddé hoilé. Eçé hotó lamba cúra bodda asé de asé ya, buijjó niya? Eçé dehón né onora. Aze faze iín kessú diya no foribó, eçé zendilla niki address diya no foribó, buijjó niya? Iín postcode, dhoilla bodhoilla iín kessú diya no foribó. Lekin yar mazé iín choose gora foribó ya. Buijjó niya? Tuñí hon decót de yían. Yar mazé hon decót, sorry, hon decót homor hon zagar mazé asó de yían. Buijjó niya? Yían dilé fariba, iín no dilé fariba. Kiyólla hoddé hoilé iín optional bekkún, iín bekkún no dilé fariba, tuáñttú diya no foribó eçé. Eçé uottú sirif yíanor mazé right diba niya, bade yar mazé tuáñr full nam án diba niya, bade address, dhoilla bodhoilla, ikká eçé ziín niki asé de asé, iín kessú no dilé fariba, iín lamba cúra zaibo goi, iín diya no foribó, buijjó né? Sidá yar mazé tolottú next or mazé sibat mariba ya. Next or mazé sibat maille endilla gorí gorí kúli aibo. Ya, yar mazé tuáñre hoódde, tuáñttú howa mobailor nombor asé, yían husar gorá. Yían dibolla buli gorí yar mazé age sibat mariba onora. Yíanot, buijjó né? Yíanot sibat mailla, yar mazé ek, dui, tin lekká asé. Buijjó né? Tuñí UNHCR or mazé noya uggúa mobailor nombor de feláito sór, uggúa dita mone hoódde hoilé ek sibiba, duwá de feláito mone hoór kuwati dui sibiba, tinnúa de feláito mone hoór tin sibiba. Buijjó né? Mani ki no hoó, ek sibilé uggúa dibolla zaga aibó, dui sibilé duwá mobailor nombor de felai faro de endilla gorí zaga aibó, tin sibó den hoilé tinnúa di faro de kuwati endilla gorí ore zaga aibó. Añí lamba cúra no gorír, uggúa di daháir sirif. Yar mazé ek or mazé sibat marilam. Ekor mazé sibot maijjé ar endilla gorí ore kúli aiccé. Ossé zodi duiyor mazé sibot marile endilla gorí gorí ore duibar aibó, duwá de faraibólla. Ossé tinor sibot maijjé don hoilé endilla gorí gorí ore tinnó aibó, tinnán aibó zaga, emikká aibó deriya, buijjó né? Toi aññí yíanor mazé onoráre sirif eggúa diyóre daháir. Toi onorá zodi duwá dile yó dode eçé aññí eggúare zendilla gorí dir, endilla gorí duwá di faribá. Tinnúa dito mone hoódde hoilé mobáil nombor yíanor mazé eçé aññí eggúare zendilla gorí didde asé, endilla gorí ore de faraibá de. Buijjó niya? Toi eçé aññí zibá mobáil nombor didde asé, maincór private nombor de tola buli ore aññí dahá no zafán gorí ore dir. Buijjó niya? Toi onoráttu foila cúruttu +60, 0 diya no foribó. 1 ottu dóra dile óibo, buijjó niya? Toi aññí ze bái walla didde asé, íbar nombor aññí lekí dir. Aññí nombor gua lekí diyí bái, íbar baade aññí arbar goni saiyum, onorá yó onorár nombor zibá asé de asé íba goni saibá barabar húbohú óiye né, eggúa honó huruf becom óiye né, eggúa dó becom no fán gorí ore sóiyi gorí ore diba, buijjó niya? Oke, aññí sek gorí saiyí bái, íbar nombor borabor óiye bekkún. Borabor óiye den hoddé hoilé onorá yían ki goríba? Nombor gua diba de eçé tolottú hodún gua ókkol dehón niya, fún kolor mazé siban mari rait diba. Yar baade yían mazé SMS or mazé siban mari rait diba, WhatsApp or mazé siban mari rait diba. Tuáñttú zodi Viber ar de Telegram asé den hoddé hoilé, iínor mazé onorá rait di faribá. Buijjó né? Te aksoriyot maincé eçé tinnúa iín estemal beci goré. Sódoroinna kol, baade SMS, WhatsApp, iín beci estemal goré. Ei hísabe aññí sirif tinnánor mazé rait di, baade yían mazé ziyán ki next asé dekón niya, next or mazé siban mariba onorá. Next or mazé siban marile ekká gorí fak háibo, fak háiyore endilla gorí ore kúli ore aibó dodiya. Buijjó niya? Endilla gorí kúli aiyé den hoddé hoilé onorá eçé sek gorí ore sai faribá. Foila cúruttu tuáñr reference nombor ore yían mazé sai faribá onorá. Buijjó né? Yar baade tuáñr nam sóiyi sóiyi ene sai faribá. Yar baade tuñí zibá niki eggúa mobáil nombor diyó de asé, eggúa, duwá, tinnúa, iín yían mazé eçé tolottú aibó. Iínoré yó sek gorí sai faribá. Bekkún húbohú borabor óiye den hoddé hoilé, golti no den hoddé hoilé, yíanor mazé rait diba yá. Dekón né, yían rait diyé baade yíanor mazé next or mazé siban mariba. Next or mazé zehón onorá siban mariba, endilla gorí ore kúli aibó dodiya. Dekón niya, yían mazé email dito hoór, iín optional, yáni dile fare, no dile fare. Iín tákile tuñí diba, no tákile no diba. Buijjó né? Ebbe no diyóre diba, honó tension nái. Aññí yían mazé no di, Gmail or nombor, yían mazé sidá submit or mazé gorí diba onorá, submit or mazé siban mariba. Submit or mazé siban marile motor endilla gorí ore kúli aiccé, buijjó niya? Tuñí ziyán ki submit goijjó de asé, mani ziyán ki yíanor mazé dhoilla bodhoilla de faraiyé de asé, mobáil nombor ikká ikká, iín bekkún successful ói giyé goi, mani kamiyab ói giyé. Te etolla buli tuáñre eçé aró uggúa reference nombor diyé, buijjó niya? Toi yíanoré yó dode screenshot loiyóre rakí faribá. Buijjó niya, mobáil or nombor de faraiyé de yían, buijjó né? Lekin yíanot tuáñre zibá niki tuñí first time tuáñr UNHCR or mazé register goijjó de asé mobáil or nombor, íba hámaka táka foribó, íba rakíba hámaka, buijjó né? Yar baade yá dubara zibá diyó de asé, yíanoré yó screenshot mari ore rakíba. Buijjó né? Aññí ze bái walla yían goijjí de asé, aññí ódode screenshot mari loi iínoré, screenshot gorí baade bái íbaré aññí de faraiyum. Buijjó niya? Sorry. Screenshot mari loi aññí. Dehón né? Yar baade eçé uoror gín screenshot mari loi aññí. Buijjó niya? Screenshot mari loi, screenshot mari ore. Buijjó niya? Onorá ibáre, onorá endilla gorí ore screenshot mari ore loi faribá. Buijjó né? Screenshot mari loi. Te onorá iínoré screenshot mari loi baade mobáilot WhatsAppot no rakíyo. Faille direct computer or duanor mazé zaiyóre habos iínoré, mani ki no hoó, ekkán habosor dhílla gorí ore photo print gorí ore rakíba. Buijjó né? Habos óile no aze, mobáilot rakó den hoddé hoilé mobáil azi gile ói tuáñr reference nombor giyé goi, tuáñttú mone nái ar. Buijjó niya? Yáto tuáñr mobáilor mazé endilla ze honó virus óiye, haçi giyé goi, bekkún furai giyé goi, honó kessú nái. Habos nelai rakó den hoilé húbehu barabar táibo, ze honó thaimot tuáñttú zorurot foijjé estemal gorí faribá. Acá gorí buzí faijjó bái ókkol. Assalamu alaikum. Te faille video hámaka uggúa share mari dibo, mikká oinno zone zani fare fán.